Herkese merhaba. FIDE Dünya Rapid Şampiyonası'nın 13. turuyla karşınızdayım. Beyazlarda Ediz Gürel, siyahlardaysa Maxim Matlakov. Hazırsanız oyuna başlayalım. E4, C5, Sicilya savunması, at F3, E6, Fransız varyantı, D4, C alır D4, at alır D4, at C6, D4 atına baskı oluşturuyor. At alır C6 yapılırsa Matlakov Bey alır C6 ile alışı merkeze doğru yapar. A dikeyinde ayrık piyonla kalsa bile D5 karesi üzerindeki kontrolünü artırırdı. At C3, at DB5 ile D6'ya girme fikirleri ortaya çıkabilir. A6, atın B5 karesine gelmesini engelliyor. At alır C6. Ediz rakibi A6 sürdükten sonra atı kırıyor ki C8 karesindeki fil gelişmekte zorlansın. B alır C6. Değişimlerle birlikte Matlakov A dikeyinde ayrık piyonla kalsa da yarı açık B dikeyine sahip oluyor ve C6'ya gelen piyon merkez D5 karesini kontrol ediyor. Fil D3. Rok hazırladı. D5. Merkeze piyon yerleştirdi. Ediz E alır D5 ile devam ederse C alır D5 ile Matlakov merkezde üstünlük sağlardı. Matlakov E alır D4 ile devam ederse C6'da ayrık piyonla kalacak. Kısa rok şah güvenliğini sağlıyor. At F6 E4'e baskıyı artırıyor. E5 ile at istenirse at D7 gelip E5'e baskı uygulayacak. Vezir E2 açılması muhtemel olan E dikeyinden vezirini aktifleştiriyor. Fil E7 rok hazırladı. B3 B2 karesinde fili için yer açıyor. Fil B7 fili uzun çapraza yerleştirdi. Şimdilik çaprazı kapalı olsa da bu filleri de canlandırılabilir. Fil B2 vezir C7 kale A E1 A dikeyindeki kalesini E dikeyine getirmesinden anlıyoruz ki diğer kalesini F dikeyinden kullanmak istiyor. Kısa rok şah güvenliğini sağlarken kaleler arasındaki bağlantıyı oluşturdu. F4 F piyonunu merkez mücadelesine dahil ediyor. F4 sürüş aynı zamanda şah kanadı saldırısının da habercisi. G6 F5 kontrolünü artırıyor. G6 sürüşü şahın etrafındaki koyu renkli kareleri zayıflattı ama fil G7 gelebilirse bu zayıflıkları destekleyebilir. Şah H1 profilaktik hamle şah G1 A7 çaprazından ayrılıyor ve olası şah çekişleri engelliyor. Kale F8 F8 karesinde fili için yer açıyor. Vezir F3 at H5'in tempo ile F4'ü isteyerek gelmesini engelledi. C5 fırsat bulursa C4 ile fili saptırıp E4'ü kazanmak istiyor. E alır D5 rakibinin C4 planını engellediği gibi D3 karesindeki filin çaprazını açıyor. Bu konumda fil alır D5 yapılırsa at alır D5'ten sonra Ediz'in filleri rakip şah üzerinde yoğun bir baskı oluşturur. At alır D5 yapılırsa da fil E4 ile at açması alınır. E alır D5 değişimler sonunda Matlakov'un C ve D dikeylerinde askıda piyonları oluştu. Bu piyonlar ilerletilerek ciddi tehditler oluşturulabileceği gibi baskı altında da kalabilir. Ayrıca Matlakov'un F5 kontrolü de azaldı. F5 G6'ya hücum ediyor. Rakibinin şah kanadındaki piyon yapısını parçalamayı hedefliyor. Ayrıca F alır G6 ile F dikeyini açıp F6 atına olan baskıyı da artırabilir. G5 şah kanadındaki dikeyleri kapalı tutarak olası saldırıları engellemeye çalışıyor. Vezir H3 D4 atı isteyerek merkezden ilerledi ve filin çaprazını açarak G2'ye baskı oluşturdu. Fil C1 Ediz'den at fedası geliyor. Atı bıraktı. Bilgisayar soru verse de Ediz'in filleri şah kanadını kesiyor. Vezir H dikeyinden saldırıya hazır durumda. D alır C3 fil alır G5 G5'i alarak G dikeyini açıyor ve
F6 atına yükleniyor. Ediz şu anda materyal olarak geride olabilir ama bu pozisyonda Ediz son derece güçlü bir saldırıya sahip. Kale alır E7 devamında Vezir G3 ile açarak tehditler oluşturmak istiyor. Vezir C6. Vezir fil bataryası oluşturdu. Rakip veziri G2'nin savunmasına bağlıyor. Bu konumda kale G1 ya da kale E2 ile G2 korunmaya çalışılsaydı inisiyatif tamamen Matlakov'a geçerdi. Kale F3. Vezirin G2'ye bakışını engellediği gibi kale G3 gelip açarak tehditler oluşturmak istiyor. Fil F8. Kalesinin dikeyini açtı ve burada net bir şekilde kale takası istiyor. Devamında fil G7 ve şah H8 ile sağlam bir savunma kurup materyal üstünlüğünü kazanca doğru taşıyabilir. Bu konumda kale alır E8 yapılırsa bu sefer diğer kale E dikeyini ele geçirecek. Kaleyi kaçmaya da fırsat yok. Fil G7 şah H8 devamında Ediz'in saldırıyı ilerletmesi mümkün değil. Kale E6 çift ünlem. Vezirle atın bağlantısını keserken E dikeyini kapalı tutuyor ve E dikeyinden gelebilecek saldırıları engelliyor. Kale alır E6 yapılırsa F alır E6 devamında D3'teki fil doğrudan H7'ye hedef alır. F alır E6, fil alır F6, kale karşılığında atı aldı. Fil rakip şahın hareket alanını daraltıyor. Materyal hesabı yaptığımızda Ediz Gürel kale geride fakat mat ettikten sonra materyalin önemi yok. Vezir D6, filin çaprazını açtı. Fil alır F3 ile kaliteyi almak istiyor. Vezir G4, fil G7 kapatılırsa vezir alır G7 ile mat var. Şah F7, F alır E6, kale alır E6. Ediz Gürel vezir H5 geliyor ve Matlakov oyunu terk ediyor. Şah G8 zorunlu. Vezir alır H7 ya da fil alır H7 ile bir hamlede mat var. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.